Sendîqeya Parêzeran a Navendî li ser bûyerên dawî yên li Koşka Dadwerî li bajarê Hesekê qewimîn û vejana karên pê re ragihandin û amade re ragihandin. Daxuyaniya Yekîtiya Parêzeran li Kantona Cizîrê. ما نقبل تمنعونا ما نقبل ما نقبل ما نقبل صور راح صور راح صور تعليمات. Daxuyaniya Yekîtiya Parêzeran li Kantona Cizîrê. Yekîtiya Parêzeran li Kantona Cezîrê daxuyaniya Sendîqeya Parêzeran a Navendî ya li ser bûyerên dawî yên ku li Koşka Dadwerî li bajarê Hesekê qewimîn û vejena karên pê re derketibûn li ser rahiştina zimanê kurdî ji pêşiya Koşka Dadweriyê li Hesekê û Qamişlo şopand. Yekîtiya Parêzeran tekeziyê li ser wê yekê dike ku rêzgirtin ji saziyên dozgerî divêt bête girtin û her kiryarekî ziyankar li milkên giştî û rawestandina karê dozger şermezar dike. Her wisa Yekîtiya Parêzeran dibîne ku ew daxuyaniyên fermî yên dawî li ser naveroka kêşeyê ne rawestiyaye, lê belê tenê tekezî li ser bûyera di koşkê de çêbûbû kiriye, bêyî ku biraweste ser ew sedemên yekser ên ku hiştine lawên herêmê û ji nav wan mafnas li ser wan pêdeçûnan nerazîbûna xwe bidine nîşandan. Zimanê kurdî pareke bingehîn e ji jiyana çandî û civakî li parêzgeha Hesekê û ew parastiye di xêznameya serokatiyê de nimra sêzdehan sala 2026an û her wiha li gor ragihandina destûrî madeya heftan bendê sê ku dibêje, Dewlet rengrengiya civakî ya Sûrî bi hemû pêkhateyan û mafên çandeyî û zimanî ji hemû Sûriyan re diparêze. Her wisa jî ew peymana di navbera di navûbera Hesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî li Şamê de di 29 ê Çile paşî 2026 an ku tekezî li ser taybetmendiya Kurdî kiriye. Ji ber wiha rêzgirtina vî mafî divêt ku newê çarçovekirin di deqan de, lê divê ew yek di warê pratîkî de jî li saziyan û cihkarên giştî cîbicî bibe. Herê heyîna zimanê kurdî li nik zimanê erebî li pêşiya saziyên fermî ne hingêva cihê zimanê erebî weke zimanekî fermî bo dewleta Sûriyeyê, lê belê ew derbirîneke bo rêzgirtina rengrengiya çandeyî û zimanî ku welatê Sûriyê bi giştî pê navdar e û parêzgeha Hesekê bi taybet. Di wê demê de em tekeziyê dikin ku dadwerî ne tenê girêdayê parastina avahiyên saziyan e, lê belê ew jî dabînkirina nûneriyeke dadwer ji welatiyên herêmê di xebata dozgerî de nemaze piştî wan salên dûdirêj ku ku gelek ku gelek bikêrhatên zagonî hatina paşguhkirin di bin sîwana rejîma berê de. Çareserkirina vê dozê pêwîstî danûstandineke rastiyane ya dûrî şêwazî xinizî û rakêşanê be ku dê bibe alîkar bo asêkirina baweriyê di siyaziyan de û cihgirtina piştgariyeke rastiyane di çarçoveya welatê Sûriyeyê de û yekgirtina saziyên wê. Em Sendîqeya Parêzeran a Navendî vedixwînin gotareke dadwer û mafperwer dikin ku taybetmendî û û rengrengiya herêmên Sûrî di ber çavan re bibe û rola xwe di parastina maf û azadiyan û bicihkirina zagonî de bilîze. Qamişlo, dehê meha pênca 2026, Yekîtiya Parêzeran li Kantona Cezîrê. بيان صادر عن اتحاد المحامين في مقاطعة الجزيرة. تابع اتحاد المحامين في مقاطعة الجزيرة البيان الصادر عن نقابة المحامين المركزية حول الأحداث الأخيرة الذي شهدها القصر العدلي في الحسكة وما رافقها من ردود فعل على إزالة اللغة الكردية من واجهات قصر العدل في كل من الحسكة وقامشلو. وإذ يؤكد الاتحاد احترامه للمؤسسة القضائية ورفضه لأي اعتداء على الممتلكات العامة أو تعطيل العمل القضائي، فإنه يرى أن البيانات الرسمية الأخيرة لم تتناول جوهر المشكلة واكتفت بالتركيز على ما جرى داخل المرفق القضائي دون التطرق إلى الأسباب التي دفعت كثيرا من أبناء المنطقة ومن بينهم حقوقيون للاعتراض على هذه الإجراءات. أن اللغة الكردية جزء أساسي من الحياة الثقافية والاجتماعية في محافظة الحسكة. وهي مصانة بموجب المرسوم الرئاسي رقم 13 لعام 2026، وكذلك بموجب الإعلان الدستوري المادة السابعة الفقرة الثالثة منه. تكفل الدولة التنوع الثقافي للمجتمع السوري بجميع مكوناته والحقوق الثقافية واللغوية لجميع السوريين. والاتفاق الأخير بين قوات سوريا الديمقراطية والحكومة الانتقالية في دمشق بتاريخ 29 كانون الثاني لعام 2026، والتي أكدت على الخصوصية الكردية. ولذلك فإن احترام هذا الحق يجب أن لا يبقى محصورا في النصوص، بل ينبغي أن ينعكس بشكل عملي في المؤسسات وكافة المرافق العامة. كما أن وجود اللغة الكردية إلى جانب اللغة العربية على واجهات المؤسسات الرسمية لا يمس بمكانة اللغة العربية كلغة رسمية للدولة، وإنما يعبر عن احترام التنوع الثقافي واللغوي الذي تتميز بها المنطقة السورية عموما ومحافظة الحسكة خصوصا. وفي الوقت نفسه نؤكد أن العدالة لا تتعلق فقط بحماية المباني والمؤسسات، بل أيضا بضمان تمثيل عادل لأبناء المنطقة داخل السلك القضائي، ولا سيما بعد سنوات طويلة عانى فيها كثير من الكفاءات القانونية المحلية من التهميش والإقصاء في ظل سياسات النظام السابق. إن معالجة هذه القضية يحتاج إلى حوار جدي ومسؤول، بعيدا عن لغة التخوين أو التصعيد، وبما يساعد على تعزيز الثقة بالمؤسسات وتحقيق شراكة حقيقية ضمن إطار الدولة السورية ووحدة مؤسساتها. كما ندعو نقابة المحامين المركزية إلى اعتماد خطاب أكثر عدالة وأنصافا يأخذ بعين الاعتبار خصوصية المناطق السورية وتنوعها، ويعزز دور النقابة في حماية الحقوق والحريات وسيادة القانون. قامشلو في 10/5/2026، اتحاد المحامين في مقاطعة الجزيرة. بێ زمان ژیان نابێ. بێ زمان ژیان نابێ. بێ زمان.